Ayo, talaga ni. Ayo. Tuwa. Oh. Ayan na guys, lapis. Lapis na naman. Yes, kasi na eh. Eh. Yun. Ang layo. Yun, lapis. Ah! Nah. Lapis yun. Yeah, lapis. Barakuda oh, ayan oh. Ay, kailo. Tuna lang. Ayan oh, ating tuna oh. Nyabe ito na. Wow, nangabe tuna. Ay, puta. May pakli oh. Puto iyo. Malati na pala yung ginag. Na. May puto iyo. Wow. Kasama ko niya mete puto itaga. Idana. Kaya ko buring kami. Baluyo. Baragul yata eh. Kami turo niya, katawan. Balulungis. May sabi siya pakitalin po tayo ano. Hmm. Di. Yun. Ha? Yun. Samay. Ayan. Ayan, tanigi. Ayan, lapis. Ha? Lapis. Pindalas na ako rin. Ha? Yan. Is on guys. Nakawala. Ayun, nandyan. Talon-talon. Yan. Pigas pa guys. Lumalaban pa guys. Saya pang motoran niya pumasang.
Pindalas no kaya itong pwesto na ka rin ha. Mayasan naman talaga ka rin. Kurik ka rin Ngayon kasi pinat eh, manik kong masales eh. Tawanan natin guys oh. Yun. Wala na naman. Yun. Balo. Ayun, lapis. Ayun. Asa na? Lapis, lapis, lapis. Talim ang tiyan nito. Miguel! Yun. Yun guys. Yun, balo. Anong balo yan? Balo ba? Balo, balo. Oh, lapis, lapis, lapis. Sana. Ay, lumitaw. Balo, balo, balo. Ayun na, nasa harap na pala. Lapis. Lapis, lapis. May pambersan mo yung yaman. Pag yung pambersan mo yung mga tanggal. Yan guys, uli natin, tatlo na.
Yeah guys. Tigas mo. Ay, laki dito guys. Ano kaya to? Dito lang sa harap. Sa harapan lang kumayan guys. Ayan. Sana. Lapis pa rin. Lapis pa rin. Yan. Lapis pa rin. Ayan o. Oh. Yan, king kulog. Nga. Kaya nga naningalti ah. Oh guys, oh, may huli pa. Ayan oh. May huli pang burare. Burara.